Yo, what's up guys, and welcome back to Best Indotech YouTube channel. Sama gue Malvin, dan inilah dia guys, keyboard yang mungkin kalian udah sering lihat ya di background videonya YouTube Best Indotech akhir-akhir ini. Yes, keyboard ini merupakan keyboard custom guys dari salah satu mechanical keyboard merek lokal yang harganya super affordable, keyboardnya wireless, hot swappable, dan pastinya gampang dimodif-modif. Makanya gue udah modif jadi kayak gini nih. Bisa tebak nggak nih kira-kira keyboardnya apa? Ya udahlah, daripada kalian penasaran, gue akan share ke kalian nih proses detailnya gimana modifikasi keyboard mechanical lokal ini jadi keyboard customnya Best Indotech. So yes, langsung aja tanpa basa-basi lagi kita mulai videonya. Let's go. So yes, ini dia keyboard yang gue pakai untuk build kali ini, yaitu Kudu Arcadia. Bener nggak tebakan kalian? Yes, ini adalah keyboard lokal yang di-launch sekitar akhir tahun kemarin, dan ini punya fitur yang lengkap banget guys, mechanical keyboardnya. Dia pakai layout 68%, which bikin dia agak lonjong sedikit dibandingkan sama keyboard layout standar yang gue suka, yaitu 65%, tapi nanti gue ceritain alasannya kenapa gue pakai keyboard ini. Keyboard ini juga punya Bluetooth untuk wireless connectivity, kemudian ada backlit RGB, dan yang paling penting adalah keyboard ini tuh hot swappable, yang artinya kalian bisa ganti switch sesuai dengan karakter yang kalian mau tanpa perlu repot solderan. Ya, buat gue yang pemula sih ini penting banget. Udah cukup banyak yang nge-review keyboard ini, jadi kalau kalian pengen cek langsung aja Google atau bisa langsung aja dicek di YouTube. Untuk harganya pun juga tergolong affordable guys, di harga 600 ribuan, dan buat segala fitur yang diberikan menurut gua itu value for money banget. Sayangnya keyboard ini pas kita shoot video ini guys, kondisinya lagi out of stock, tapi katanya bakalan restock dalam waktu dekat ini, mungkin 1 bulan 2 bulan ke depan, jadi gua akan taruh aja link langsung ke official store-nya Kudu Indonesia di kolom deskripsi di bawah. Nah oke, sebelum kita mulai, gue kasih tahu dulu guys, kalau berdasarkan terms and condition yang ada, katanya kalau kita ngebongkar keyboard pre-built, keyboard yang kalian beli kayak langsung off the shelf dari brand-brand lokal ini guys, katanya akan menghilangkan garansi. Jadi, do at your own risk aja ya. Tapi tenang aja, karena modif keyboard itu rata-rata cukup mudah, cukup simple dilakukan, dan kalau berhasil, hasilnya bakalan worth it banget. Oke, langsung aja kita mulai ke step yang pertama, yaitu disassembly dari mechanical keyboard ini. Untuk ngebuka Kudu Arcadia ini, kita perlu ngebuka total 12 baut yang posisinya ada di bawah keycaps, yang artinya kita harus bongkar dulu, kita harus copot si keycapsnya. Nah, gue sekalian copot juga switchnya, karena gue bakalan ganti ke switch yang lain. Jadi sebenarnya kalau kalian nggak mau ganti switch sih, cukup sampai copot keycapsnya aja, itu udah bisa dibongkar juga. Oke, lanjut. Setelah dibuka semua bautnya, ternyata gampang banget nyopotin baut di bagian atasnya dulu guys, itu cuma kayak dijepit doang. Dan setelah itu, langsunglah kita terbuka. Nah, untuk keyboard Kudu Arcadia dan juga rata-rata keyboard yang beredar lainnya itu menggunakan mounting yang namanya tray mount. Tray itu yang di bagian bawahnya kayak kalian pakai nampan itu tray kan. Dimana PCB dan plate-nya itu nempel ke bagian bawah, ke tray dari si keyboardnya. Di bawahnya juga ada baterai untuk mempower modul wireless dari keyboard ini, yang baterainya tuh nempel cukup keras ternyata guys di body keyboardnya. Jadi kalian harus pelan-pelan copotin baterainya. Nah, di keyboard yang gua modif sebelumnya, keyboard pertama yang gua modif yaitu Keychron K8, itu dia punya modul baterai bisa gampang dicopot dari soketnya. Tapi di Kudu Arcadia ini entah kenapa modul soket baterainya itu dilem gitu guys. Lem kenceng, jadi agak ribet mau dicopotnya. Jadi ya udah nggak apa-apa, akhirnya karena gue juga suka dengan modul atau fitur wirelessnya, so ikutin aja, gue copotin aja tinggal baterainya, dan setelah kebuka semua, saatnya sekarang kita pindahin ke case yang baru. Tada! Nah, ini dia yang akan jadi rumah barunya, case barunya, yaitu case dengan bahan akrilik. Ini adalah case buatan lokal yang gua udah request untuk grafir custom logonya Best Indotech. Jadi ini adalah alasan kenapa gua memilih layout 68% dibandingkan sama 65%. Karena dia lebih lonjong, dia ada space kosong gitu guys di atas arrow case-nya buat taruh logo. Kalau 65% itu kurang cukup space-nya. Sebenarnya ada di bagian kanan atas, cuma nggak segede ini, jadi agak kecil. Dan untuk case acrylic sandwich ini sendiri juga harganya affordable banget guys, di harga 200 ribuan, made in Indonesia, local pride. Desainnya juga termasuk kayak retro-retro gitu, jadi gue ngerasa dari segi hasil masih oke lah, kelihatan looks oke, tapi finishingnya masih agak kasar di sana-sini. Oke, sekarang lanjut ke proses pindah ke rumah barunya. Nah, di sini gue agak bingung karena gue posisinya udah kelanjur copot semua nih guys. Switch-nya udah gue copot, keycapsnya udah gue copot, tinggal PCB sama si plate-nya tadi. Gue mencoba-coba berbagai cara tapi nggak bisa. Akhirnya gue tanya sama yang pembuat case-nya, dan ternyata cara yang benar adalah PCB, plate, switch, dan keycaps itu posisinya harus udah terpasang. Jadi kalian tinggal slide aja part akrilik yang transparan tadi buat ngunci posisi keyboard ke case-nya. Dan karena gue udah keburu putar otak sendiri, gue akhirnya pasang pakai cara gue sendiri dengan gue nyolokin switch ke plate sama PCB-nya dia biar dia nempel dulu, terus itu baru dimasukin ke tengah-tengahnya.
Nah, sekarang kalian bisa lihat switch-nya udah gue ganti guys ke switch Gateron Black yang udah di loop dengan Krytox 205 Grade 0. Gue beli ini second hand dari temen gue dan harga aslinya juga nggak gitu mahal sih. Gateron Black ini adalah jenis switch linear yang beda dengan switch bawaan kudu Arcadia-nya tadi yang Gateron Brown, which is switch tactile. Gua dulu suka sama switch Gateron Brown, tapi sekarang gue lebih cenderung suka sama yang switch linear karena kerasa lebih smooth buat ngetik-ngetik gitu, apalagi kalau udah di loop. Nah, untuk cara loop switch sendiri kalian bisa cek di video keyboard tips and trick kemarin yang collab bareng teman-teman, nanti gue akan taruh di atas sini, atau kalian cek aja di YouTube, banyak banget tutorialnya. Oke, balik lagi ke keyboardnya. Nah, Kudu Arcadia ini punya PCB yang cuma support 3-pin konektor aja, yang artinya kalian kalau mau ganti switch, itu kalian harus make sure kalau switch-nya juga 3 pin. Sebenarnya ada beberapa switch yang lebih mahal atau yang lebih premium itu 5 pin, kakinya ada 5, tapi itu bakalan bisa sebenarnya, tapi kalian mesti potongin kakinya satu per satu. Bisa, cuma ya agak repot aja. Nah, setelah switch terpasang, lanjut aja kita langsung ke bagian stabilizer atau steps lebih dikenalnya ya. Stabilizer bawaan si Kudu Arcadia ini tipenya plate mounted, lumayan rattle dan emang ada loop bawaan tapi ya kurang enak suaranya. Jadi akhirnya gua ganti ke merek Durock yang plate mount steps. Ceritanya sebenarnya agak lucu sih. Gua tuh kemarin stabilizer ini gue tuh salah beli karena waktu itu gue masih nggak ngerti kalau stabilizer itu ada 2 jenis guys. Ada yang plate mount dan juga ada yang PCB mount. Yang plate mount itu cuma dijepit, kalau yang di PCB mount itu diobeng. Jadi akhirnya daripada nggak kepake, gue pakai aja ke sini. Lumayan lah ya. Nah, untuk stepsnya sendiri itu perlu di loop biar mantep. Jadi gue loop pakai Krytox 205 Grade 0 untuk housingnya atau rumahnya tadi, dan Permatex itu yang lebih kental bisa dibilang. Itu untuk wire atau untuk kawat besinya. Setelah itu kalian tinggal pasang aja. Sebenarnya banyak banget sih modifikasi yang kalian bisa lakuin untuk bagian stabilizer ini, tetapi karena udah keburu malam dan gue mesti pulang, akhirnya gue pasang dulu aja apa adanya, dan nanti along the way kalau gue mau modif-modif lagi, gue akan otak-atik. Oke? Lanjut besok. Oke, keesokan harinya sebenarnya tinggal step akhir sih, yaitu kita tinggal pasang keycaps. Nah, untuk keycaps yang gua pakai ini adalah dari Drop, namanya Skylight Series Keycaps. Ini adalah keycaps dengan tone warna biru dan putih yang pas gua lihat di gambar itu kayak cocok banget nih sama build ini. Terus keycaps ini juga backlit, jadi kalian bisa lihat lampu RGB belakangnya, dan ini gua dapet dari teman gua Andreas dengan harga yang super affordable dengan special discount temen, jadi shout out juga buat dia. Tapi sayangnya guys, kalian bisa lihat, nah setelah terpasang nih ya, ternyata warna birunya itu lebih tua daripada yang ada di foto. Gue tertipu sama gambarnya. Cuma habis dilihat lagi, menurut gue ya not bad lah ya, lumayan oke lah. Ada gradasi warna biru muda, biru tua ke warna putih, which is emang logo Best Indotech sendiri itu ada gradasi birunya. So, ya oke lah, gue cukup happy dengan hasilnya. Last but not least, to top it off, kita juga dikirimin custom cable, coil cable dari local brand, namanya adalah Galaxy Cables. Jadi dia adalah satu vendor lokal cable yang bikin kabel-kabel coiled kayak gini guys. Dikasih juga permen ada Big Bubble di dalam boxnya, jadi seru banget. Dan gue udah lama nggak makan permen itu, jadi lumayan nostalgia. Kabelnya juga temanya blue and white, jadi dia pakai aviator. Aviator ini yang di tengah-tengah ini warnanya biru muda. Coil cable-nya sendiri warnanya putih dengan tech flex. Tech flex ini yang bagian lapisan luarnya guys, biar dia tetap kencang coilnya. Dan terakhir untuk heatsink-nya, which is yang nempel ke USB-nya ini semua warna abu-abu. Jadi, it looks so amazing. Jadi, big shout out juga buat Galaxy Cables for making this. So this is it guys, ini dia custom modifikasi Kudu Arcadia edisi Best Indotech. Gue suka banget sama looks-nya, warnanya juga Best Indotech banget, dan of course dengan adanya logo Best Indotech ini bikin keyboard ini kerasa sangat personal sih buat gue. Sekarang kita masuk ke bagian harga nih. Kira-kira total habis berapa sih buat custom kayak gini? Yuk kita breakdown. Oke, untuk keyboardnya, Kudu Arcadia ini dijual di harga 600 ribuan, 650 ribu kalau nggak salah. Nah, untuk case-nya sendiri ini buatan lokal di harga 250 ribu rupiah, plus untuk grafir logo itu 10 ribu rupiah aja. Lumayan kan? Nah, switch Gateron Black itu gue beli di total harga 250 ribu untuk total 70 switch, itu udah di loop. Kalau kalian beli satuan itu bisa sekitar 4 ribu rupiah. Keycaps Drop Skylight Series ini dijual, gue dapetnya di harga 300 ribu, dari harga normal sekitar 600 ribu, jadi shout out tadi. Dan total uang, kalau kita hitung-hitung yang gue keluarin buat pretelan di luar keyboardnya ini adalah 810 ribu. Dan total sama keyboard itu di harga 1,46 juta rupiah, nggak sampai 1,5 juta. Dan untuk kabel sendiri, ini memang kabelnya karena kualitasnya bagus banget, itu di harga yang lumayan sekitar 500 ribu, jadi total-total hampir 2 juta rupiah. So, sebelum kita kelarin videonya dan kasih kesimpulan, kita coba tes sound dulu dari keyboard ini. Subscribe ke Best
Besindo-Tech ya. Oke guys, that's it. Itu tadi gimana hasil akhir dari keyboard custom Besindo-Tech ini. Gue pengen tahu dong pendapat dari kalian. Kalau kalian ada masukan boleh aja ditulis langsung di kolom comment section di bawah. Gue sih cukup happy, walau memang masih bisa dimaksimalin lagi sih sebenarnya. Dan itulah keseruan dari ya hobi mechanical keyboard sendiri. Kalian bisa modifikasi berbagai hal yang menarik dan bikin keyboard kalian tuh jadi makin seru, makin fun, makin enak dipakainya. Tapi ya hati-hati aja guys, karena kecemplung ke hobi ini tuh bisa bikin dompet kalian cepat kering. Oke, thank you so much guys for watching. Kalau kalian suka dengan videonya, seperti biasa, klik tombol jempol ke atas dan juga subscribe ke Besindo-Tech YouTube channel. Kita udah mau 500.000 subscriber dan let me know. Abis ini mungkin gue pengen bikin keyboard custom buat teman-teman tech YouTuber lainnya. Kira-kira kita bikin buat siapa nih? Let me know in the comments down below. Dan itu aja guys, stay safe, stay healthy, and I'll see you guys on my next video. Ciao!